oras na diha mo. Oras. Mula ti matutuloy hata, mula ti marang ni parsarat tada palatikyon, iyamu raja ni tulang nami, raja ni inggulan. Tumatsala sa rohan nami di patikyanon, luksahat nami ti utamonon, dalam maratapak kita, di bagas muna, bagas si gonggom na sa pangisinan. Marhay paso dito kami, soni hamuna, raja ni tulang nami, raja ni inggulan, ipasto hamu di jupak kami. Raja nami, raja bulun, di manogo ni Arior, dinaro kami, roh bagas munon imatakas tutu di patikyanon nenay ngarong ulaw ta ulaw selas garo hatta ima din ala mangulurhon anak ni huriyay rasoni buru ni uray alani raja nami dison arong dibok kami songo si panganon nenay kisumbaron nami tuhamu raja ni hulalami raja ni inggulan may ima soto uduti raja nami tulang na burju ulaw ta asarok kau maju pariban nami jala manigadi nungauli jala dinggat tutu beban namion jala raho para Majupayamu raja ni tulang nami, raja ni inggulan. Gawi, nahuli. Pero ngaji sina. Paham do. Tahu ulang. Gabi. Lima raja ng buru nami nahuli. Betul meda betul. Maula te matutu di tuhata, maula te manang de parsarata de palatikyon. Dihamu raja ni tulang nami, raja ni inggulan. Son rodo kami mendapat kamu na raja ni tulang nami. Takas tutu di hari nauli dari naringgan. Dinarap kita nang mangudurhon anak ni hure dosoni buru ni hure. Romang ni tutu di manugut ni hari di nama sebuai. Ima di nama muhai ulau las nerohata. Asatung ni tuhata nama muhai bisa luhut di next ulau nota. Kobar si batukot ada sahabat takut naso maralo sepatu nih. Jalani raja nami raja belum. So narap turu-turu sepanganon. Naik subahon nami tuhamuna raja ni tulang nami raja ni inggulan. Adong dohatan itu na madokot 15 na tinoka gulang do pangaraw na. O tikso sa dia pe. Na boy tarpato pahami dinala pasangapok kamu na tulang nami raja ni inggulan. Sa tama na manggugi pas-pasuna. Amen. Salah. Yang guru nami, guru kamu nama. Nami baru pindah ke pasar fotografer tersoni itu lah. Jadi mulai lima ya mu raja ng buru nami. Baru to tuhamu nakita na mas tangaw di buwan si buwan. Kana magway na uli na din kam matutu. Dari patu pamuli bagas sa manugutong. Ang karoon nami ado dua bago do na makapod duro do marugiya. Oras mo tutu kami na mga aton natin ang mga lam tugad na madihamu na mga mulati ma dihamu raja mong buru namin ala urutat ta maluto kaulota sorope do rapu do sikop mo mo sikopan noon tungtong marahitan non baru non pasaskan na taman baru no ron lamar dapat to mga buru namin tersoni pero aku Gabit lang. Una ina marhula buru Gabit lang. kota matutu di bagasam manugoton ima di ulota nalaw pabor hatot tama anak doho boru ni hore itu bagas corona sialani dinarohamu raja yang guru nami roman dapat tok kami Ya betul. nalaw nangalap guru nami mas tongan nami ngalap semua judul sialani sehingga madudu
Di dong ang pasariteon ni nanay namin ang sungni pulo namin. Di dalawa di pasok-pasok Tuhan ma di ang kabarulan ng ilang kauban. Sa hindi ma tinggal mardalan di ulot to mulai sa unon mamulay patutulong mahita di bagas sa mga uton naburha mahitam non nalaho ng buwan udul na kota to bagang joro ng Tuhan la manguluti ma yak kaulot kali udaw sa dali ini siya kami nanay hula-hula muna mengaradi kami dari mahamu ada foto baru nanti jalan alap kamu masih julunan soalnya ini mah di situ orang nam situ buti mak yang murah jenang murah nami Maulati ma ihamu raja ni tulang nami raja nenggulan. Tung masalas roha nami mariye nakto dinami bisa luhut pacakuno muna dihami raja ni nanay pamuro muna marga silitonga. Opa itu dipartikin no nektugon nami ma salok paromen nami tujulo nami. Satung manogo na uli manogo na ringgan di keluarga nanay nguduronota majalo paso-paso parbugasol senamat tanamar tua di bata marhite-hite na posona. Raja nami tulang na burju, bolatung pesono na betar pato pahami. Di partikiano de la manogu, salok paromen nami tujulo nami, ulilas ma rohamuna raja nami, raja ni tulang toga na inggulan. So kanima balik-balik nami tomu tulang nami. Mulati ma tulang na burju, tulang nami rajay nenggolan mga patututuguhan salok paromen nami tujulo nami. Burung-burung terlumubi ma dihamu hula-hula ni hula-hula nami rak maita sa uluhut na jalo pasatay ma partikiano tuhamu raja ni tulang nami raja nenggolan.
Molati mak, bilang nami seturi. Alin yang borhan nama juga reja, itu roh nami, hamudu raja nami tulang nami seturi nalau pabor ratu beri muna. Ali Tuhan di bata, sama bangsa di Bandung Bijang. Di mana bu ni Aryan oleh Tuhan, berhat mahani kebagas toromi nama dulai. Atau kami Tuhan kebagas torom. Saat kami tu bagasna nama dulai. Dina manggur konima itu nami. Buruning bulan, siuni buruning bulan, dot daerah nami. Marga Pajaitan, marga Silitonga. Atau kami Tuhan, bagasmi nomor mulai asal sonak itu hari dua kami. Sok sunang di kedua belah pihak para guru nang paranak. Lemar roadame itu kedua belah pihak asal sonak hari dua kami. Di nama malaksanahon adat nami lima adat ni habakahon. Tiga sini disicangi salib nali Tuhan di mulut Tuhan pesa dosa nami nagunangi. Supasum naro pasal pematu kami nagurok bison. Mau lihat tema diho. Amin. Amin.
Amanginang masuhan ni kedua mempelai nama Bagas Joro ni Dewata, alani Jongjong Mahita. With my hand in God, today I will trust in Him and not be afraid, for He will be there, for He will be there every moment to share on this wonderful day He has made, for He will be there, for He will be there every moment to share on this wonderful day He has made. Hudulma damang dainang. Hudulma hita manginang. Hudul Mahita. Amin. Tapuji Tuhan tamarid di Mahita siya bukwe di nomor onom ayat sada dohok 2. Puji Jehovah nasanga ugut marmulia haus sedena paroha narikas taria marume Puji Jehovah Sigogo Sude Parukutan Nama Nogi Hon Kosongon Iring Nitangan Tuhut Kosong Songon Humor Berohang Sai diramati ibadah. Marhiti-hiti guarni di bata ama, doho guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, amin. Puji hamuma Jehovah, bari tahon hamuma guarnai, pabotohon hamuma di tunga-tungan ya kabangso akka pabahinan nai. Martuama na mga radoti uhum, natotong patupahon hati goran, haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan de bata ama namin na di banwagijang, hodo na mga tulhon pardongan sa ripeoni, di ida hodo dongan namion na marsakap na yung marbagas, jala na rodo na sida mangido pasupasum, atong say tata mana sida marhite-hite pakaholongim, rajay mana sida marhite-hite tod di parbadia, asa mamukka jala marujung di bagasad dame pardonga saripeon na sidai, tangihon matangiang namyon, ala niya si dohot holong ni roham. Amen.
Yesus Tuhanku di kumahan, asa mangikuti kokoku, berhirupaku ingani mahan, sonang Oh Tuhanku berdoa, oh Tuhanku berdoa, berhirupaku ingani aman, sonang Asini roh hamadihamu, doho dami nasihat Tuhan debata amai, doho sian anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hatta nang sudi hitan napungu di tonga-tonga ni bagas joroon, di ulaon las ni roha, di nanaing macalo pasu-pasu parbugason, ianakon dohot buru ni huriai. Secara khusus di si Joel Paskalis Silitonga, dohot Yunita buru nenggolan. Pernikahan itu adalah persekutuan eksklusif seumur hidup antara laki-laki dan perempuan. Bahkan pernikahan itu juga adalah bukan soal lebih atau sekedar perasaan cinta, tetapi pernikahan itu adalah keputusan yang diambil karena laki-laki dan perempuan saling mencintai. Maka dalam cinta itu mereka akan saling menyanjung, mereka akan saling mendengarkan, bahkan mereka akan saling menguatkan, menghibur, mengampuni satu sama yang lain dengan pasangannya sendiri. Alani di Hamuna 2 nanaing macalo pasu-pasu parbugason di bagasan sadarion wene dohatan di debata sian Kolose bidu tolu ayat 15. Kolose tolu ayat 15 hujahama di hata Indonesia. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Di hata Batak songonom madidok jala damai ni Kristusima mengerajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging. Gabe parroha mauliate ma hamu ima sahana. Hurian itu hatta hita namarpungu di tonga-tonga ni ulau las ni roha sadarion. Pernikahan pardonga saripeon ido puncak ni dua halak bawa dohot boru-boru yang membangun relasi yang saling mencintai. Nata pesa sitong nason nahurok nakin memuhai jami tahun. Pernikahan itu bukan soal lebih atau sekedar perasaan, tetapi pernikahan itu adalah soal keputusan yang diambil, di mana laki-laki dan perempuan itu saling mencintai. Maka dengan saling mencintai dalam keputusan yang diambil keduanya, maka mereka akan saling menyanjung dalam rumah tangga mereka. Mereka akan saling mendengarkan satu dengan yang lain di tengah-tengah rumah tangga. Mereka akan saling menguatkan, mereka akan saling menghibur dan saling mengampuni. Maka pernikahan itu adalah puncak dari dua insan yang membangun relasi yang saling mencintai
ke tahap yang lebih serius. Dan itu adalah persekutuan eksklusif seumur hidup laki-laki dan perempuan. Natuari husukundo di konseling pranikah amang si Joel Pascalis Silitongaon dohot inang Yunita Bornenggulanon. Siya daliling mahamunong mardongan ni krupani adorang so diputus sok kamu laho kejengjang pernikahan. Olah sa taon 10 bulan 2 mangin na. Jadi adorang so mardonga serius samu pacar kamu sedeliling mahamu PDKT. Olah 2 minggu 2 mang. Itu terjadi. Dungi husuk kunaha do na binereng muamang seninangon. Ubering mana aktif di gereja di sekolah minggu do na poso. Nga penilaian positif dia wamangin na. Dungi anggo inang Yuniton madok na hubering siya ni mana mengatasi masalah labok dope amangin na. Alay hudok tiba na anggo ikan ditiki susau dope labok-labok. Anggo nung maraso tanan non mudar ni batakina si holam manong gaki dia ululik kang yate. Ido ubahen na hudok akamanga kenang pernikahan itu adalah persekutuan eksklusif seumur hidup laki-laki dan perempuan, bukan hanya soal sekedar perasaan cinta, tetapi adalah soal keputusan yang diambil untuk saling mencintai. Alanin dohonok kutuho amang Pascalis doho inang Yunita Bornenggolan Sedarion. Kamu harus tanamkan di dalam dirimu saat ini bahwa kamu mengasihi yang kamu nikahi. Kamu menikahi orang yang kamu kasihi hari ini, dan kamu akan mengasihi orang yang kamu nikahi, termasuk amang Pascalis. Alania kamanga kenang mulo didok di tonga-tongan itu putai jala damai ni Kristus ima mengerajai di bagasan rohamuna. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Nomor 8 doi berpusat pada damai sejahtera Kristus sebagai pondasi rumah tangga. Berpusat pada damai sejahtera Kristus sebagai pondasi rumah tangga. Alani mulo didok damai sejahtera Kristus memerintah mengerajai rohamuna, berarti amang Pascalis doho inang Yunita, berarti damai sejahtera itulah yang menjadi wasit, itulah yang menjadi pemimpin, bahkan penentu arah dalam setiap keputusan dan penyelesaian masalah di tengah-tengah keluarga. Jalai konok aku honot tano termasuk hita na pungudi sonwaeng naung akan naung merumah tangga mardonga saripe. Tidak ada pernikahan Kristen yang tidak bebas dari masalah. Seumur hidup saliling sosinirang ni hamatian. Tung soyado pernikahan halak Kristen bebas sian naginwaran na pergumulan, perselisihan, beda pendapat, pertukaran di tengah-tengah ni rumah tangga. Alai odo-odolan di pardonga saripia muna sadarion damai sejahtera Kristus memerintah mengerajai di rohamuna. Saat ego, perbedaan pendapat atau masalah muncul, maka disitulah suami istri harus menyerahkan kendali emosi, kendali egonya pada damai Kristus, bukan pada ego dan amarah pribadi. Udah nakin pernikahan orang Kristen dakya bebas sian nagin orang na masalah. Itu tayo amang Pascalis. Anggo ditiki dul-duli doh anak boru hamu na dua saling menunjukkan kelebihan kalian berdua. Ay mula sempak di patuduh ko hahurangamu amang Pascalis pajupa doh inang Yuniton. Oldang sorry ba na mamereko, bedang lomo berohana mamereko. So unang tinggal honon na doh. So nido nang sebalik na. Alay dung marumah tangga di sima terida sude.
aka seluk-beluk karakter ni pasangat tai di tengah-tengah ni keluarga. Alai molo ido na masa, molo masa di tengah-tengah ni perumah tanggaon. Saat ego kita, saat perbedaan pendapat dan masalah muncul di tengah-tengah ni keluargamu, maka suami itu harus menyerahkan kendali emosi dan amarahnya kepada damai sejahtera Kristus itu dibandingkan ego dan amarah pribadi. Maka napaduahon dijauh di bagasan daging. Aitu sido hamu dijauh tu bagasan sada daging. Nomor 8 dari pernikahan adalah panggilan menyatukan pasadahon kedua insan. Bawa dohok boru-boru di pasada yang pada dasarnya adalah berbeda tetapi menjadi satu kesatuan di bagasan damai nasian debata. Alani hasadaon nanidok na disi termasuk dipanguli doho oroan adalah soal kerjasama. Adong kesatuan satu daging itu dalam kerjasama, saling menghargai dan komitmen dalam pernikahan. Natuare ngahubo hali na sida marhite hatan debata di Efesus 5 ayat 22. Ditiki husukun amang Joel Pascalison ado sa sitong na ulaon ni suami. Mulodung tardok ibana suami di hadapan istri atau di tengah-tengah keluarga. Dido amang Joel no tugas ni suami adalah menafkahi keluarga. Dungido imana dong bisa memelihara, mengayomi. Alai di Efesus 5 ayat 22 saharo di ayat 30 tung suadong do disi di dok. Tugas suami adalah menafkahi. Ain waing di zamanon waing para puapi ngabui menafkahi. Tangay ko bergantung betu bawa. Para puapi waing gaboy menafkahi itu tahe. Suatu gabi itu tuh diperalat. Na penting menafkahi. Ala di Efesus 5 ayat 22 saharo di ayat 30 hudok natwari bahwa tugas suami itu adalah harus mengasihi istrinya. Jalan parjolo di do ima, hai istri tunduklah kepada suamimu sama seperti Kristus kepala jemaat yang sudah memberikan teladan kepada jemaat. Berarti na parjolo ima asa hormat inatai, asa tunduk istri sama seperti Kristus. Dia harus terlebih dahulu memberikan teladan. Dia mengasihi umatnya, dia mengasihi jemaatnya, maka secara otomatis jemaat itu, istri itu akan tunduk kepada suaminya. Hidup banyak hudok natwari bangar orang roa parang ini amatai bekose tunduk istri itu siate. Jika kamu menginginkan istrimu tunduk dan hormat dan menghargaimu, maka yang kamu lakukan terlebih dahulu sebagai suami adalah memberikan teladan yang baik sama seperti Kristus sebagai kepala gereja. Kamu adalah kepala rumah tangga, maka berikan teladan mengasihi istrimu. Adidok disi tak ada orang yang membenci tubuhnya, tetapi dia akan merawat tubuhnya supaya bersih. Dia akan menjaganya supaya baik. Maka kamu juga sebagai suami harus menjaga, merawat dan mengasihi istrimu. Maka istri juga harus menghargai dan menghormati dan tunduk kepada suami sebagai kepala rumah tangga. Urian itu hatta maka suami istri dipanggil saling melengkapi dan mendukung satu sama lain dalam menghadapi berbagai musim kehidupan. Kita dipanggil saling melengkapi. Pada dasarnya berbeda do hamuna dua. Alai biarlah damai sejahtera Kristus
yang memerintah dalam hatimu berdua, yang dipanggil menjadi satu daging, saling melengkapi, saling mengampuni, dan saling menghibur. Na mangihut ima didok sa tunga-tunga ni turpuktai gabi parroha mauliate maham. Bersyukurlah. Gabi parroha mauliate maham. Bersyukurlah. Kunci kebahagiaan dan sukacita keluarga adalah mengucap syukur dan hati penuh syukur. Kunci kebahagiaan keluarga dan sukacita keluarga adalah mengucap syukur dan hati penuh syukur. Maka pasangan yang selalu bersyukur akan melihat pasangannya sebagai anugerah Tuhan. Pasangan yang selalu bersyukur akan melihat pasangannya sebagai anugerah Tuhan, apapun yang menjadi kelebihan dan apapun yang menjadi kekurangan pasangannya. Sebab dia adalah orang yang hidup dalam ucapan syukur. Sahalinai Amang Joel, do Amang Yunita, pasangan yang selalu bersyukur akan melihat pasangannya sebagai anugerah Tuhan. Terlepas apa kelebihannya dan terlepas apa kekurangannya. Itu sidu hamu dijauh gak bisa daging. Maka menghargai hal-hal kecil dan mensyukuri kehadiran satu sama lain akan menjauhkan rumah tangga dari rasa kecewa. Hidup menurut nakin pernikahan ini adalah soal komitmen dan keputusan yang diambil, bukan hanya soal perasaan. Nabudo muba muse perasaan cintami amang molodung lambatua inangon. Nabudo muse muba holong ni rohami molodung lambatua amang Joelon inang Yunita. Manang nong adong dana dihamu. Ngamoru beperhatian murah tu amangon. Dengan olo mara ro amangon menyikapi, aku tidak diperhatikan lagi. Ido ubahin nahudok, pasangan yang selalu bersyukur akan melihat pasangannya sebagai anugerah Tuhan. Menghargai hal-hal kecil dan mensyukuri kehadiran satu sama lain akan menjauhkan rumah tangga dari rasa kecewa. Alani naparpudi akan mengenang dohot dipanguli, dohot orohan. Damai sejahtera akan lebih sempurna jika didasarkan pada kasih. Damai sejahtera akan lebih sempurna jika didasarkan pada kasih. Ingat tamu matong di ayat sebelum dasar ni pernikahan muna sadarion ayat 14. Alai di gijang ni saluhuk nai ima haholongan ni rohai. Ido rahu-rahu ni nasa hari pason. Amin. Martang yang mahita. Mauliati rohanami diho Tuhan. Disidudinggan ni basam do holong mo dihami. Tarlumobi di ulaw-las ni roha sadarion. Dinanahing macalo pasu-pasu parbugason. Yanako dohot boru ni Huriami Joel paskali silitonga. Dohot Yunita boru nenggulan. Alani Tuhan hobar tu panuturiom muma parumatanggaon nasida tujuluanon. Tuturi tiroi jala amudihom ma parumatanggaon nasida. Dung majalo pasu-pasu pardonga sarepionina nasida Tuhan siako. Marhite na posomi di tonga-tonga ni Bagas Joromon. Pasu-pasu nang akaulaw na sida sa darion. Nang diulahon adat habatahon. Patiur patulus hobar tulomo ni roham. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan. Amen. Aduhot na salibetun, O Jesus na di jolomo, O nangolongan nami, O manabuna amiyun, saleleng asanamiyun, say pasu-pasu kami. Oma Raja Sion pausan si sugunon di
Rajoy mahami soy toto osor turahonomiun damem o Tuhan nami marhite hite toniri ingonero honomile umut otogu kami doma boda sian kami jabun kami maringanan perdamaian asorangan. Hamu aliak kena pinar hamaul di debata. Ditahiro hamu dan donuaing neng marbagas. Aledang tamah halak Kristen marbagas songon na tumad naso tumad da debata. Atong tangion hamu majolo hatan di debata taringo turuhut ni pardonga saripion ni halak Kristen. Jadi di topa debata majol mai tumiru rupana ditiruaton debata. Laho manok pa ibana. Bawa dohok boru-boru nasida di topa. Dung di topa debata jol mai di do ibana ma. Dang denggan sasada bawai pujung. Hubahe ma di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahen akupna. Alai sian mulanai dope di hatotop panai. Bawa dohok boru-boru nasida di bahen. Alani ita di konon ni bawa do amana dohok inana. Patopon dirina tu ni olina. Nagabe sada daging do nasida na duai. Asa dada dua benasida tung sada daging do. Akup ni di do Tuhan Yesus. Ganup na paulakon na ni olina. Ia soalani na marmainan. Na palakupos do. Pangalakup do nang namabuat na sirangi. Atong na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Songono di do debata tu bawa. Hamu akka bawa. Haholongi hamu mapardi hutamu nabi songon Kristus na makaholongi huriai. Jala na mangaleho dirina humokopsa. Unang muruk hamu dopak nasida. Iko maroha hamu madongani nasida. Sangap bahek kamu nasida. Songodongan panean di hanguluan naso rasuda. Dungi songonod di dok hatan ni debatatu akka boru-boru. Dioloya kaparopuan mabawa nabi songon pangoloina di Tuhani. Ai bawaido uluni pardihutana songon Kristus uluni huriai. Ikon botor porman toman mardongan halapohon dohot hademahon ni toddi parangen ni buru-burui. Imana arga di julu ni debata dohot di julu ni jolma. Atong songon akan namar parangehon hata ni debata mahamu. Sumolukon parasi ni rohaon dohot habasaron. Dohot haserepon ni roha mahamu. Masih pauniauniam mahamu dohot masih asi-asian. Saluhut riting ni roha. Muruk, rimas, panonggahion dohot pangisahioni. Dauma sia kamu. Alai digijang ni saluhut nai marsi haholongan mahamu. Aido rahut-rahut ni nasudinggan. Dungi dame nasiat debata. Ima mengarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahemuna marhite-hite hata. Manang pabahenan. Totong may marhite-hite guar ni Tuhan Yesus. Asa ibana mengarajai rohamuna. Dohot ulaw muna. Atong nunga dibigi hamu hata ni debata. Taringo turuhut ni pardonga saripioni. Na manukun maaw nuaing jumolo diho ale panguli Joel Pascalis Silitonga. Olo doho makajongjoko di julo ni debata. Na uboto saluhut doho di julo ni akadongan na pungudison. Na dipangido rohamdo si unita boru nenggulanon. Na ninirimon gabe dongamu saripe. Olo doho makaholongi ibana siyan nasa roham. Dohok mangulahon siyan nasa gugum.
Huhut marparangehon parange dabadia rap dohot ibana. Naolo doho mangajuaju dohot hagalionna. Tungsura humurang parangena. Jalana sotupa paula hommu. Manang tadikonommu ibana. Pai madisirang hamatian hamu sugut. Molo naung sadaro ham mangoloi saluhuk nai Joel Pascalis Litonga. Dogma. Namanukun maaw dohot diho ale inang Yunita buru nenggolan. Niririt ni si Joel Pascalis Silitongaon. Bahen dongan na saripe. Naolo doho makajong jokot di julu di bata. Nauboto saluhut. Doho di julu di dongan na pungudison. Na dipangido rohamdo si Joel Pascalis Silitongaon. Gabi sinodukmu. Olo doho makaholongi ibana siyan nasa roham. Dohot marpangalahon nature maradopon ibana. Dohot marparangehon parange na badia. Pabuah halak Kristen ho. Jalana sotupa mahilolok ko. Manang tadikonommu ibana. Pai madisirang hamatian hamu sugut. Molo nong sadaro ham mangoloi saluhut nai Yunita buru nenggolan. Dogma. Atong masilihono tangasyamu mahamu. Pabuah hokni pada muna. Naposo ni dematado na mapuan hatana tuhamu. Madok na pinadomu ni demata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaor hom madamena tutod di munabi. Amin. Maulea tema di tuhata nunga merdala dengan pamasu-masuon ni yanakota ima Yoel dan Yunita. Tuhan memberkati pada saat ini ya. Di sini kami menyampaikan Alkitab dari gereja kita sebagai simbolis ya, tanda kasih dari gereja kita. Pakai kalian lah ini menjadi pondasi di dalam rumah tangga kalian, mau dalam suka maupun duka. Jadi kalian terima ini dengan baik. Inilah tanda kasih dari gereja kita ya Mangenang ya. Buat Yoel dan Yunita. Doa dan harapan kami semoga pernikahan kalian menjadi berkat buat Tuhan. Shalom. Takkan ku lupakan nasihatmu Ibu, hormati orang tua kamu,
meneteskan palu untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doa ku berseru, tetes air matamu yang kau tabur
Sian asini rohana Tuhalakna Porsea sasude Ido di poina sidang aposana Manang beha porsore anape Artua domon akana sajabu Parlas niro adi pagasanku Oh Jesus narikut mamasu-masu Akan aku longroholideku Martua madatutu na sanggup pahasusahkan pe Hai sai di kabul Kuruhana sidang Hai madi paku kota jarabi Dehon ayat sadari mahita Martua domon akana sabakal Damar doa untuk Tuhan Yesus Nama ngoluhi mana masyarikat Nasamarhum langtangi yang nari Tentang kolam rohana di ibadah Madukun lo Modi rohanahi Kuku tak tumor Guru turhakana Di bangsa tak mangidohom mahita di tangiang ali amanami na di banwagijang say pinarbadia magwarmo say roma harajaumu say saut malom ni roham di banotongon songon na di banwagijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangucunan.
Asin ni rohani tu hatta Jesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaoran ni tordi parbadia ma. Nama dongani hamu saluhuna. Amin. Oras manihita saluhuna. Suang songonima dihamu punguan kor ama PHD, punguan ina Debora, punguan kor naposo bulung nang songoni paduan suara sikola minggu moliate di haradio muna dinamangisi acara anggia matutu kor na pinatupa muna nakaning gabe tangiang may tuyanakon namyon asa anggiat gabe anak dohot boru na berbahagiaon di tonga-tonga ni parsaripion nasida suang songonima di sude tutur nami raja ni dongat tubuh nami raja ni boru raja ni ale-ale lumubi matahe di hamu hula-hula nami sia toru satu gijang sang gijak satu toru moliate ma di haroro muna manginang di pakobasion sadarion rohamu tutu marnyang nilaka diot tangan nami ditinggal hokamu keluarga lama dohoti pasu-pasu pardonga sarepeon ni yanakon namyon dang tarbaloso kami amang sudeha burjo munai saya hatta pardengkan basaiman nama balosoni tuhamuna jala dung sidung acara pamasu-masuonon asara mahita amanginang marniang nilaka tusopo naung huparadihami dihabirang ni gareja taon ima dinalao mangalehod ho majalo na hobar tu ulaun si habata hotay lumobi ma di hamu amanginang naso sahad dope udangan partikyanon sian uduk doho serep ni roha mi manggoko kamu amanginang dia kana soro naso sahad dope udangan asaro mahamu marnyang nilaka songoni mahata na naik si pasahaton nami sahalinay pasahaton nami ma mauliate gudang madihita sa luhuna horas Parjolo sahali madok molate tu amat tapar dengan bahasa asi dohot holong ni rohana do na mangiring-iring kita rohita sa bagas hita ganup diulota di bagas sadaron ima di pamasu-masuon ni anak kon nami anak doho boru dihuriai siak kami keluarga suhut perboru rokilan madok hamalaton nami tuhamu saluhuna na parjolo tu amang padita nami, amang padita silaban molati mamang di pakobasyamu, ima di pesta pamasu-masuan ni anak doho boru ni huriai, sehingga ma diramoti Tuhan di pasu-pasu Tuhan ma diaka ulamu, nama kobasi di huriaton, tujulan nari diramoti Tuhan. Nak tusoni ma tu anak kon nami, pauduan suara sekolah minggu, na mga liat tiki dinasida, mga liat tangyang sonet de puji-pujian. Nagsoni matuina nami inang Debora. Dilek kamuro tikinang diaka tangyang de puji-pujian di subako kamu diulaw pamasu-masuan niya nakon nami. Sa matuen hagabipe naposo na mga liat tikitong diulaw sa darion malati madihamu naposo nami ate. Na makobasi ro retahamu didongam muna ima na mamasu-masu di bagas atikyon molate ma di akka edemuna songoni ma tarlumo di hamu amanami ama PHD tong dilek kamu tikti mamang PHD nakpelan si hamang suaramu memang luar biasa do dia duhamu rok kana posi huber kami suaramu ale mangido mau na jolo doho do memang di PHD ale surari ngamas sohot molate gurang mamang di sumbangan dia di puji-puji muna sanggia ma tabatio suaramu diaka di huriat tahun songoni matu huria HKBP Batam saluhuna nama dohoti dia palatikyo dia cara pamasu-masuon ni anak kon nami sian hami pihak keluarga su perboru tamaru hami madok molati amang dihamuna saluhuna dilek kamu tikimu diulaun ni anak kon nami dia palatikyon talu mo bima di parhalaru nami sude saluhuna parladaru ni huria HKBP Batam nagsongoni di kaamangin ng full timer
Dilian hari dia muna doa manginang tiki muna di ulau sadarion dengan mardalan sude saluhuna gokon sian hami suhu parburu marpangidok kami amang di ulau nanon di acara na bangihut na pinarade ni suhu paranak ra udur mahita manginang mangan iddahan alas dohot minum aik si tio-tio naksongan lima tu hita suhut na mardong atubu buru bere bebere sude saluhuna naro di patikyon ima nama dohoti pesta ulau pamasumasuan ni anak kota boruta ima dohot telata sanggia ma di anak kotaon gabe pardongas sarepena dongan sarmatua jala di pasu-pasu Tuhan naksongon ima tu hamurong at sahutan namin naro di apalatikyon toktong dodohon namin mulate di hamu amanginang di naro hamu nara udur hita ima di ulau pasu-pasu ni anak kon nami tarlumobi ma tu hamu hula-hula nami tulang nami siaturi mulate ma di kehadiramu tulang tangyang muna ma tubuaremu pahopumu sanggia mon rumah tangga na bahagia tu sulon nari ditangyak tak naksongonima dihita salhun na diamang dainang nang dia anak kon nami marpangido mahami manginang asara udur mahitan non dung mula kita sa gerejon tu acara adat na mangihon manganidahan alas minum maik si tio-tio na pinatupa ni suhut paranak ima inganan gati ni bagas na sida di serbaguna sa pingkarejon ra maudur mahita manginang sude saluhuna diaka gokon nami asang giama tutu rap hita satu acara na mamuhayan non ima na pasahata na gokma hamenon na sida tuhami rap mahita saruna ra mangiuton jadi songonima dohonon nami tuhamu saluhna mula tigudang ma pinasahat asanggi ma dung mulak sa garjon urumahitan no namang tu alaman na pinadade su paranak sian hami suhu parburu salinay dohon nami mula tigudang ma dihita saluna Sai tigur malakamuna Sai debat seru-seruan nape molo diramoti Yesus amuna dang terbang seterus kalau kamu sasude hatang Tuhan madongan munahi manupari hamu
Bilang